tere, Tiiu Tarad siinpool, mida toob november 2025, vaatame, mis on kaartidel meile öelda, mis on meie ellu tulemas ja vot selle nimeline lugemine ka, mida toob november, on tegelikult Tiiu Tarad YouTube'i kanalis juba üleval, täiesti vaadatav, täiesti tasuta saad seda vaadata, kui sa seda soovid, et YouTube'ist leiad siis selle ülesse Tiiu Tarad nime järgi, et mida toob november, aga vaatame, mida on ka kaartidel meile siis öelda, mida me peame teadma, mis on meie ellu tulemas. Esimene kaart, millega me alustame, on ülempreestrinna õigetpidi. Ülempreestrinna on väga spirituaalne, sügav, vaimne. Ta räägib ka meie unenägudest, ta räägib meie unistustest ja meie hingest ja hingeannetest ja oskustest ja kõhutundekuu on see kindlasti, sest ülempreestrinna, tema ei toeta väga seda loogikat ja aju, tema toetab seda, et ma tunnen, et ma pean sinna minema, ma tunnen, et ma pean seda tegema, ma tunnen, et see inimene on õige, ma tunnen, et see inimene valetab mulle. Ülempreestrinna on hästi selline kõhutunde usaldaja ja selles kaardis me õpimegi seda, et mõnikord aju ja loogika räägivad meil ühte asja, aga kõhutunne on olulisem. Kui midagi häirib, midagi kripeldab, kuula enda kõhutunnet, et ülempreestrinna räägib meie hingeannetest ja ta on hea kaart ja hea kuuga tegelemaks enda vaimsed anded või võib-olla ka esoteerika vaimsuse valdkonnas õppida midagi, arendada midagi, et ülempreestrinnas tihti meil avalduvad ka vaimsed anded ja see on väga nagu selline sügav ja müstiline kaart, kusjuures ta on vägagi kõrgema energeetikaga, ta ei ole maine, ta ei ole kahe jalaga maa peal, ta räägib millestki enamast, millestki sügavamast, et kui selles kuus tulevad sul ka mingid ootumatud nagu sellised unistused või see siht sinu elus hakkab natuke muutuma, et kuhu sa tahaksid edasi minna, siis tea, et see on sinu enda hing, mis sulle hetkel seda teed siis siin kuidagi juhatab ja näitab, et sa võid üllatuslikult kuu lõpus üldse avastada, et sa tahad hoopis keskenduda täiesti uutele unistustele, täiesti uutele asjadele, see on ka okei, et enda meelt muuta. Järgmine kaart, mis kaardipaki alt meil tuleb, meil on narr tagurpidi. Narr on kaardipaki esimene kaart, kusjuures kaart number 0. See on millegi uue alustamine, nullist alustamine. Proovime neid asju, mida ei ole kunagi varem nagu teinud ja narr on väga-väga hea kaart, ta on riskide võtmise kaart. Ta ongi nagu see, vaata ülempreestrinnaga koos ka narr ja ülempreestrinna. Ma ei tea miks, aga mul on tunne, et ma pean seda asja nüüd tegema. Mul on tunne, et ma pean hoopis sinna minema. Mul on tunne, et ma pean hoopis sellist, et siin on kuidagi sellist uut energiat selles narris on ja et võib-olla midagi, mida me ei ole varem proovinud, midagi, mis tekitab natuke hirmu ja kuidas ma nüüd hakkama saan. Aga ülempreestrinnaga meil on see sisetunne nii tugev, et see peab niimoodi olema, et ma pean selle asja nagu ära tegema. Ja narr on kusjuures kaardipaki nagu selline julguse kaart on ju, et ma julgen hüpata pea ees tundmatusse vette ja alles siis ma õpin ujuma ja alles siis hakkame vaatama, mis saab ja tegelikult see sõnum sul ongi see, et sa ei pea ette kõike teadma ega oskama, vaid sa õpid selle teekonna ja tegevuse käigus. Vot niimoodi, aitäh sulle, mina olen Tiiu Tarad, tšau!